na ako diri sa amo ang sagingan. Nanguha ko og saging kay may nalaman ba merienda, pwede man pud bisag unsa ini kung magkaon panghimagas, no pahinggon, fresh jud ka ini among saging. Akong nakuhang saging una-unhan ko, naunhan ko sa langgam. Kana bang ibon ba dili tong nagkamang, langgam nga mulupad. Kay sa Tagalog kanang langgam gakamang pa man na diri sa amo ya kanang langgam na mo diri kay naglupad man. Una-unhan ko, naunhan. Presko jud kay ini amo ang mga saging diri sa bukid. Nag-ani ko ron. Press kayo guys, press kayo. Bugat siya. Bugat. Morning kinanglan jud ko una mo diri nga kanang sakto jud ba kanang sakto na jud siyang anihon kay langgam ra may mukhaon, sayang kaayo maunhan. Ya sige lang kay nindot man sad nang mamahin ta. Bahin-bahin sa atong mga grasya ang saging Buyag kaluyan po naman taan nga naara jud tay maani pila naman igpaliton.